Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тывада база бир идепкейлиг, бүзүрелдиг, бурунгаар көрүштүг аныяктарның бирээзи, Сүбедей аттыг аныяктар агымының салбырын Москвага тургускан аныяк оол, сайгарлыкчы, үш ажы-төлдүң ачазы Кара-Хаан Кара-Сал. Экии, бөгүн бистиң студиявыска келгеш, бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээштиң өөрүп четтирип тур мен. Чоокта чаа силерниң өг-бүлеңерге үш дугаар чаш пиалыг болган силер, кыс уруглуг болган силер. Адын кым деп алган ирги силер? Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, чалааныңар дээш база улуу-биле четтирдим, илередип тур мен. Үш дугаар уруувустуң, оолчавыстың адын болза уруувустуң авазы адаан, авазы болгаш кырган иези адаан, кырган авазы адаан Хаян-Кирбаа деп алган. Боттары адап алган. Утказы кандыг ат ирги ол? Харын утказы шажындан үнген хевирлиг чорду. Бир кыс бурганнар дижир, ындыг хевирлиг ат чорду. Бистиң өг-бүлевисте болза эр кижилерни мен адаар кылдыр тургузуп алган бис, эжим-биле, кадыгырыр эжим-биле, кыс урууларны эжим адаар. Ындыг хевирлиг. Оюн-баштак ындыг дугуржулгалыг бис. Дугуржуп чугаалажып алган силер. Ам ажы-төлдүң адын адаарындан аңгыда бажыңда кылыр ажылды база дугуржуп чугаалажып алган силер бе, канчаар үлежип алган ирги силер? Харын ам бистиң тыва чоннуң культуразы-биле алыр чүве болза, кыс кижи өгнүң ишти дээр, эр кижи өгнүң ээзи дээр. Ынчап кээрде чүве болза, бис база шак ол ёзу-чаңчылды сагыыр дээш кызып, ынчаар чурттап чоруур бис. Ынчаар чурттаарга, ол ёзу-салгалын ынчаар сагып чурттаарга, чуртталга безин эки боор хевирлиг чорду. Ынчангаштың анаа эвес ынчаар өгнүң ээзи, өгнүң ишти деп каан. Өг иштинде ажыл-херекти кыс кижи кылыр, кыс кижи көөр, карактаар, тудар дээн хевирлиг, өгден даштыгаар дуу ажылдаар, хожулдаар дээн хевирлиг, харын даштыкы ажылдарны эр кижи кылыр деп, харын ындыг хевирлиг кылдыр дугуржулга бар. Чогум шуут-ла база ындыг эвес. Черле бот-боттарывыска дузалажып, байдал аайы-биле дээр бе, ындыг хевирлиг кылдыр үлежип кылыр-ла чордувус. Бистиң Тыва Республикага болза силерниң ам, силер дээрге 30 харлыг дээрге база харын бо назы-хар аайы-биле база аныяк болуп турар силер. Ынчалза-даа бо үеде үш ажы-төлдүг апарган силер. Ам бистиң Тыва Республикага болза эки, кончуг эки дээр болза, каш ажы-төлдүг боор болза эки ирги, өг-бүле ажы-төлдүң киржиксинге болгаш өөредилгезинге, дуу бурунгаар дараазында амыдырал-чуртталгазынга дээн чижектиг мындыг эки кылдыр. Харын ам мээң бодалым-биле болза, тывалар ам чогум шаандан тура дээр болза, көвей ажы-төлдүг чораан, көвей төргүл-төрелдиг, эптиг, найыралдыг чораан, безин чадаар өскүс ажы-төл деп ындыг сөс безин турбаан, ындыг өскүстер турбаан дийин, шаанда болза, төрел аймак демниг болган чораандан бот-боттары азыражып аар турган, мырыңай солчуп безин аар турган чоржуп, уруг-арыг чоокка көвей ажы-төлдүң бирээзин бериптер дээн хевирлиг. Ам бо үеде дээр болза, мээң бодалым-биле ажы-төлдү санын көвүдээр болза, бодунуң хире-шаан, байдалын көөр болза эки. Чүге дээрге ам ажы-төлдү божуп төрүүр ам маалыг, ындыг улуг берге чүве чок дийин. Ам эң кол чүүл дээрге азыраары, эки байдалга азыраары, эртем-билиг чедирип каары чугула болуп турар, бут кырынга тургузуп каары чугула болуп турар. Ынчангаштың өг-бүлениң бодунуң хире-шаан миннип аарак, миннип алгаштың, ажы-төл база түревес кылдыр ындыг хевирлиг көвей ажы-төлдүг боор болза эки. Чогум черле тыва чон санывыс бичии, мээң бодумнуң бодалым болза, көвей боор болза эки деп санаар-дыр мен. Оода ам адак дизе үш, беш дээн хевирлиг. Ам бо сайзыраңгай үеде ындыг чей, улуг хоорайлар-биле дөмей апаар чыдар деп, олар база бир-ийи ажы-төлдүг боор дээн хевирлиг. Силер студент, школадан эгелээш, студент чылдарындан эгелээш, чылдарыңарда-ла аажок мындыг студент активчи, мындыг студентилерге хамааржыр турган силер, Москваның аныяктарының, студентилериниң чыыжының даргазы база турган силер. Оон аңгыда Москвага Сүбедей аттыг аныяктар салбырын база ажыткан, тургускан силер але. Девизи болза «Чараш эвес, чараш сөстер эвес, чараш шимчээшкиннер кылыры чугула» деп девизтиг ажылдап турган силер. Кандыг шимчээшкиннерни чугула деп демдеглеп болур силер? Харын ам ону чугаалаар болза, чараш сөстер чугаалаар ам чиик болгай-ла, ам чараш шимчээшкиннер дээр болза, үлегерлиг кылдыр ам Москвага хамаарыштыр дээр болза, Москвага ам бистер тыва чонну, тыва нацияны өске чонга үлегер кылдыр көргүзүп, оон төргүл-төрелиниң, ада-иезиниң мурнунга база үлегерлиг кылдыр эки эртем-билиг чедип өөренип, үлегерлиг кылдыр алдынарын, Москваже ам сургуулдап чоруткан чүве болза, ол эртем-билиин доозуп аар дээн хевирлиг. Шак ол чүүлдер болза ам чараш шимчээшкиннер кылдыр санаттынар. Ынчангаш мээң бодалым болза ындыг болуп турар. Ийе, ам ол ажыы-биле чугаалаарга, бо силерниң, ийе, чугаа кырында-дыр бе? Ам херек кырында кандыг шимчээшкиннер чоруп турган ирги Москвага, ол силерниң ажылдап турган үеңерде, бо салбыр, Субедей салбыры ажыттынган үезинде аан? Херек кырында кылдынган шимчээшкиннер дээр болза, дыка хөй аныяктарга болза бо хүндүткелдиг Иргит Шолбан башкывыстың болза лекцияларын дыңнаар, бо сарыг шажын чүдүлгениң өөредиин дыңнаар, чүгле дуу билдинмес дыл кырында ном номчуур эвес. Бо сарыг шажын чүдүлге, буддизм, тыва чоннуң ам официальный чүдүлгези, күрүне чүдүлгези дээр ам сарыг шажын болгай. Ынчангаш сарыг шажынның философиязын, өөредиин өөредир ындыг байдалдар тургузуп, хөй аныяктарга ындыг өөредиг дыңнаар ындыг байдалдар тургузуп турган ийин бис. Ынчап кээрде түңнелдери дээр болза, ында хөй, кысказы-биле дээр болза, кенин сагылып алган аныяктар база эңмежок хөй ийин. Оон эртем-билиин доозуп алган, дээди эртем-билиин чедип алган аныяктар база санаар болза, ында эвээш эвес кижи бар. Бо Субедей агым база дөмей-ле үүле-херээн киирген, эки эш-өөрге душтуруп, өөредилгезин-даа доозуп аарынга арга-сүмени берип турар ындыг аянчыктыг өөредиглер эңдерик. Ам силер, мээң дыңнааным, силер бодуңар база сагыл четтирип алган силер, каш чыл болган ирги? Шын билип тур мен бе, меге билип тур мен бе, сагыл дээрге база чаңгыс болбас, аңгы-аңгы боор, чадаларлыг боор хевирлиг. Эле силерниң кандыг уткалыг ирги сагылыңар? Чогум Тывага хамаарыштыр чугаалаар болза, сарыг шажын чүдүлге дыка шыырак сайзырап, шагдан тура кирип келген ол-ла, эртемденнер ону бадыткап турар. Сарыг шажын сайзыраңгай, буддизм сайзыраңгай чурттарда чүве болза, бөдүүн карачал чоннуң, мирянин чоннуң чүве болза, сагып чоруур ындыг эң бөдүүн беш сагылы турар ийин. Кенин сагыл дээр ады болза, адын кенин сагыл дээр. Бис болза өг-бүлем-биле, кадыгыр эжим-биле ол сагылды мен болза 6, 7-даа чыл чедип тур мен бе? 7 чыл хире сагып тур мен. Эжим база 4-5 чыл чедип турар-дыр. Бис ындыг кенин сагылдыг бис. Кенин дээрге кандыг сагыл? Кенин сагыл дээр болза, кысказы-биле чугаалаар болза, беш үреп болбас ужурлуг ындыг сагыыр чүүлдерлиг. Бир дугаарында чүве болза, өлүрбес деп турар, ында болза ол сагыл кажан буступ каар чүвел дээр болза. Аргалыг чүве болза, дириг амытан өлүрбес деп турар. Ам бистиң тыва чон чамдык кижилер мынча дээр, ындыг хойну ам бистер өлүрүп чиир шей бис. Азы мыраа-сээкти-даа өлбейн өлүрүптер. Ынчаптар болза, сагыыры болдунмас шей дээрге, ам чогум шуут ол ынчаптар, ол сагыл бузулбас деп турар. Кижи амытанга чедер болза, ынчан ол бир дугаар пунктузу, бир дугаар кезээ буступ каар деп турар. Ийи дугаарында чүве болза, оорламас деп турар. Оорламас деп турар үеде айтырыг чокка өске кижиниң өнчүзүн албас деп турар. Ынчан сагылы буступ каар деп турар. Үш дугаарында чүве болза, мегелевес деп турар, улуг меге кылбас деп турар. Дөрт дугаарында чүве болза, янган чорук кылбас деп турар. Ашактыг, кадыгырыглыг, ашак-кадайлыг кижи болза, өске улустар-биле янганнавас деп турар. Өскелиишкин чорук кылбас деп турар. Беш дугаарында чүве болза, арага болгаш дуу кара таакпы тыртпас деп турар. Кара-Хаан, ам силер, мээң билирим болза, арага-таакпыга шуут удур силер. Ол чажыт эвес, ам бо хүнде бистиң республикада арага дээрге база бир эң нарын берге айтырыгларның бирээзи болуп турар эле. Ону черле кандыг арга-биле, канчаан чидирип ап болур ирги? Силерниң бодуңарның бодалыңар кандыгыл? Мээң бодалым болза, эң кол арга дээр болза, ону шиитпирлеп болур арга дээр болза, өг-бүлезинден эгелээр болза эки. Өг-бүлезинден адазы оглундан, оглу уйнуктарынче, боттарының оолдарын идеп чоруптар. Салгал ынчаар эртине бээр ийин. Чижек кылдыр дээр болза, чоокта чаа-ла тыва чоннуң кайгамчыктыг чараш чаңчылы турган болгай. 40 харга дээр ишпес чораан. Оон байырлалдарда чүгле улуг улустар ижер турган, ижер-ижерде хөй эвести ижер турган дээштиң. Мырыңай ынчаар улуг улустар тайылбырлап турар ийин. Улуг өгбелеривистен айтырарывыска. Ынчангаштың эң эки арга дээр болза, бот дириг үлегерни көргүзер болза эки. Арагага хамаарыштыр чугаалаар болза, аза шулбус устуну дээр. Чаңгыс эки талай чок ийин. Дилей бээр болза, арага ижерге. Ынчангаштың арагадан ойталаар болза эки, Тывада бо шупту болуп турар проблемалар шупту бо арага ишкештиң. Авариялаан авариялар, дуу өлүрүүшкүннер, күштээшкиннер, үптээшкиннер дээш, шуптузун дуу адазы оглун өлүрүп каапкан дээн хевирлиг. Дыка хөй бужар чүүлдер болуп турар шей. Хөй кезиин 90 ажыг хуузун көөр чүве болза, статистика бар шей, көрүп бижип турар, кол чулаганы арага болуп турар шей. Ынчангаштың араганы ижип билир бис, бир эът ыштаныптар хайырбас, бис баштыг бис, баштыг ижер бис деп тургаш-ла, шупту болуп турар чүүлдер ынчаар болуп турар шей. Өлүр дээштиң, багай чүвелер кылыр дээштиң ишкен боор эвес. Ынчангаштың ол чүүлдер ам айыылдыг чүүлдер. Ынчангаштың тыва чон арагадан хостуг боор эки. Ынчаарга шажын-биле, кандыг шажын болуру ажырбас, хамаан чок эле, чүдүлге-биле, кол-ла чүүл чүдүлгеге кижи бүрүзүнүң бажынче киирип тургаштың, бо чидиг айтырыгны, араганы хоруп болур бе, кандыгыл, соксадып болур ирги бе? Ийе, мен бодаарымга, чүдүлге база аажок дузалаар дийин. Чүге дээрге чон бүрүзү ам төөгүден тура боттарының, чон бүрүзү боду тускай чүдүлгелиг болгай. Бисте тываларга хамаарыштыр дээр болза, шаг дыңда чүдүп кээн чүдүлгевис сарыг шажын чүдүлге бар шей, ында кайгамчыктыг кылдыр тайылбырлап каан чүве, араганы черге 32 хоразы дээн хевирлиг. Ындыг хевирлиг судурлар, өөредиглер бар болуп турар. Ынчангаштың ол шупту өөредиглерни дыңнай бээрге, кижи ала-чайгаар-ла искевейн баар. Чижээ болза, кол ындыг багай талалары дээр болза, бир дугаарында чодум, өнчү-хөреңгизи эвээжээр деп турар. Араганы ижерге шынап-ла ындыг шей. Араганы ишкеш, өнчү-хөреңгизин үреп турар кижилер бар, аварияларга таваржып турар кижилер бар дээн хевирлиг. Ийи дугаарында дуу эвеген чанагаш, мага-бодун көргүзер дээн хевирлиг. Араганы ижип алгаш, кускунап, алгырып, чүдек чүүлдер кылыр дээн хевирлиг. Аъды өлүр дээн хевирлиг, арага ижерге. Оон ажы-төлүнге багай дээн хевирлиг. Ындыг-ла хевирлиг байдалдар аажок хөй болуп тур шей, багай байдалдар. Ынчангаштың чүдүлге база ынчаар дузалаар дийин. Совет үеде болза бүгү чуртка мындыг турган: ажыл-агый чок болгаштың, арага ижер улустарны сайгаргаштың, тускай ындыг күш-ажыл лагерьлери турган. Ам бо үеде ындыг лагерьлер тургузар болза, кандыг ирги? Харын мен бодаарымга, база черле дузалаар дийин. Ынчалза-даа тур када дузалаар арга хевирлиг бодаарымга. Шуут дөзүнче киир, дөзүнден тура узуткаар дээр болза, ам өг-бүлеже кирер, шажын чүдүлгезин өөренгеш, бодун-бодуну чек кылдыр киирип болур мен. Мен ам барык 10 хире чыл арага ишпейн чоруур мен. Мээң оглум арага ижип турар ада-иезин ам кайын-даа көрбес. Ынчангаштың өг-бүледен эгелээр болза эки. Өг-бүледен эгелээр болза, салгалдан салгалче шак-ла ындыг кайгамчыктыг чаңчыл ынчаар сагып чоруй баар. Ам кезек када араганы хоруп, арага садып турар улустарны хемчээлинеп, эттеп-соп дээн хевирлиг улустар баш эки ындыг бодалдарны киирер. Азы чок болза ол дуу сергедер чүвелерни ажыдып дээн хевирлиг. Ол чүүлдер чогум дузалаарын дузалаар, ынчалза-даа тур када дузалаар. Ол шупту чүүлдер чиде бээрге, дөмей-ле ол-ла хевээр. Күзел бар болза, ам кижи баргаш садып аар-ла болгай. Ынчангаштың ол күзелин чидирер, иштинден тура узуткаар болза эки дийин ол арагага хандыкшылды, арага ижер эки деп турар бодалды. Силерниң бо хүнде бирээ база сонуургап турар, кылып турар мындыг ажылыңар-даа эвес, харын айтырыг, угланыышкыныңар тыва дыл дийин але. Тыва дыл болгаш тыва чаңчылдарны сайзырадыры дээштиң кандыг ажылдар кылдынып турар ирги, чүнү кылып турар силер, сонуургадып көрүңерем. Бир дугаарында дээр болза, тыва дыл ам чүге, тыва дылды, төрээн дылывысты бирги черге салып аар, чүге тыва дыл дээш сагышсыраар болза эки дээр болза, кандыг-даа чонну болза тудуп чоруур бир кол эң өзээ дээр болза, төрээн дылы болгай кандыг-даа чоннуң. Ынчангаш төрээн дылы чиде бээр болза-ла, нация, чон кылдыр база чиде бээр боор дийин. Ынчангаштың Тывада амгы үеде болза, бо Тывада дээр болза, бо үеде дээр болза, тыва дыл база чидиг тургустунуп турар, ажы-төлүвүс, мээң ам бодумнуң база чек кылдыр оглум база орустаар шей. Тывалап дээр садикке баргаш орустай бээр. Ынчангаштың ол айтырыгны база чаа шиитпирлээр болза эки. База-ла өг-бүледен эгелээр болза эки. Арыг тыва дылга чугааланып, аргалыг болза ажы-төл база чугаалажып, чий чугааланы бээр база арыг чугааланыр кылдыр тыва дылга чугаалажыр болза эки. Сөөлгү үеде чүгле Кызылда-даа эвес, суурларда безин бичии чаш уруглар, чаа чугааланып эгелеп чоруур уруглар телевизор көргештиң, ында шупту бичии уругларга көрдүнген ындыг кинофильмнер, англи дыл кырында безин бичии уруглар чугааланып үнүп турар, орустап чугааланып үнүп турар. Херек кырында бажыңында шупту улустар тывалажыр, суурда шупту улустар тывалажыр хирезинде мону чүү деп бодаар силер? Харын ам ол дээрге бистиң Тывада улуг кижилеривистиң, боттарывыстың буруувус дийин, сайзыраңгай үеде база сайзыраңгай аргалар ажыглаар болза эки. Чижээ, төрээн дыл кырында номнар үндүрер дээн хевирлиг, тоолдар үндүрер дээн хевирлиг, оон дуу дириг чуруктар, видеолар, ол интернет, делегей четкизинде база тыва дылга база ындыг солун көөр чүүлдерни кылыр болза эки. Ынчангаштың ол талазын база бистер боттарывыс ажылдаар болза эки. Чогум чоруксунуп турар ажылдар база бар. Чижээ, Али Күжүгет деп турар эжим бар. Тыва Википедияны кылып турар, тыва дыл кырында статьяларны, бижиктерни база үндүрүп, ол ажылдарны сагыш аарып чоргузуп турар. Ынчангаштың күрүне деңнелинде база төрээн дылывыс дээштиң сагыш аарып, ындыг ажылдарны кылыр болза эки. Чижээ, бо Татарстанга чораан мен, Казаньга чеде бээримге, үш аңгы дыл чордум. Англи дыл, боттарының төрээн дылы, оон бо орус дыл. Ынчангаш маңаа Тывага база ону кылыр болза, дыка эки хевирлиг, орус болгаш тыва дылга. Кудумчуда ол айтыпкан оруктар, адрестер дээн хевирлиг чүүлдерден. Силерни-даа эвес, ниити черле бо социал четкилерни сөөлгү үеде көрүп турарга, аныяк өскен хорам деп сөстү кончуг ажыглап турар апарган. Силер бодуңар база социал четкиде бир ындыг бижикке база хорам деп бижип турар силер. Мен ону, ол сөстү бодум тыва дылды эки билир мен деп санаар кижи-дир мен ийин. Ол хүрээзинде бо сөстү шоолуг ажыглавайн, дыңнаваан-даа болуп турар мен. Чоокку үеде дыңнап эгелээн мен. Ам интернет четкизинден көрүп көөрүмге, хорам, харам деп сөс дээрге ислам багай талалыг дээн болуп турар. Багай чүүлдер, багай чер дээн уткалыг болуп турар. Ам тыва дылда бо сөс канчап кирип келген ирги, чүү деп бодаар силер, бодуңар ол сөстү ажыглап турганыңарны чүү деп тайылбырлап болур силер? Харын ол сөстү интернетке хорам деп бижиптеримге, хөй кижи база сагыш аарып бижиир чорду ийин. Ол бок сөстер-дир, оларны ажыглаваңар. Оларны силер ам хөй кижи көрүп турар кижи дээр. А мээң ам ону ажыглапкан байдалым дээр болза, шуут чиңгине тыва сөс деп бодап турган мен. Чоокта чаа-ла бок сөс деп билип алган мен. Хан-бак аныяктарның ажыглаар сөзү-дир, крутой дээн хевирлиг. Ынчангаш кончуг кижи деп турар сен, ийе, ындыг хевирлиг. Крутой ындыг, че, тенектенген сөс дийин, крутой ындыг хевирлиг кылдыр. Аныяктарның жаргону дийин, чугаалаар болза. Хан ындыг хевирлиг кылдыр ажыглапкан чордум. Бок сөс болуп турар шей. Бодуңар, силерниң бо хүнде кылып турар бир ажылыңар база бир улуг ажыл деп бодаар мен. Дыка хөй үени база ап чарып турар боор ол дээрге, блогер. Бодуңарны блогер деп санаар силер бе? Ийе, ам баштай сөстүң тодаралгазын көөр болза, блогер дээрге ам интернет четки таварыштыр, бир-ле социал четки таварыштыр акша ажылдап турар ындыг кижини блогер деп ынчаар тодаралгазы ындыг хевирлиг чорду, ол сөстүң утказы. Ынчап кээрде мен интернет таварыштыр акшаны ажылдап тур мен. Ындыг болганындан ам бодумну блогер деп санаар мен. Социал четкиде ол силерниң арныңарны көөрүмге, эң-не кол 10 аңгы эге бар, анда ол дээрге Дуду, Сүбедей, Тыва национал оркестр, Оглум, ММА, Хаялар кыры үнер, Шагаа, Буузалар чагыдар база КВН, Хөглүг болгаш Тывынгырлар клубу деп каан. А Тыва национал оркестр мында канчап кирип кээн ирги, кандыг уткалыг? Харын ол дээрге ол Инстаграм социал четки боду база үе аайы-биле сайзырап турар. Ол дээрге ана кезек кылып каан ындыг кезектери болуп турар ийин. Ол ынчан Москва хоорайга национал оркестр кээп турда, болза-даа ол сонуургаан мен. Ынчангаштың үргүлчү көрүп ап тургандан ынчаар аңгылап баттырып алган дийин мен. Национал оркестрниң чүзүн сонуургаан дээр болза, болза-даа ындыг чугааланыры безин ёзулуг чиңгине арыг тыва дыл кырында ол ведущий уруг, чарлакчы уруг ынчаар тайылбырлап чугаалаарга болза-даа чарашсынган дийин мен. Ёзулуг бистиң тыва дылывыс шын дыңнай бээрге, шын чугааланы бээрге, болза-даа чараш, тускай дыл болуп турар ийин. Ынчангаштың төрээн тыва дылывысты сонуургаан мен, оон культуравысты сонуургаан мен, сыгыт-хөөмей. Ынчангаштың бо делегейни анаа эвес магадап чоруур, ынчангаштың база улуг сонуургал-биле ынчаар салган дийин мен, магадап көргештиң. ММА? Дүрүм чок чогуш дээр болза, бистиң тыва чонга, бодум база спортту бичии сонуургаар болгаштың, черле көрүлээш мен, футбол, хүреш дээш ам дүрүм чок чогуш дээр болза, сонуургай берген чылдагаан чүзел дээр болза, делегей кырынга бисти, бистиң бо тыва спортсменнеривиске тааржыр спорт болуп турар ийин. Делегейже Тываны спорт таварыштыр сайзырадыр, алдаржыдар дээр болза, база-ла бир кайгамчыктыг аргазы болуп турар. Бо сөөлгү үеде боттарыңар база интернет таварыштыр көрүп тур боор силер, бо тыва оолдарывыс өске сөөк чоннарны чаа тиилеп, бо чоокта чаа Өөнчи улуг пояс эккелген дийин. Делегей чемпиону, тиилекчизи кылдыр ынчаар үнүп келген. Ооң тренери бо Комбу Артыш дээн хевирлиг, база Ооржак Чаян дээн хевирлиг, Түмер Ондар, Ренат Ондар дээш, Кыргыс Аржаан дээш, бо эштерим база мындыг ММА спортту сайзырадып чоруур. Ынчангаштың бо үеде болза Тываны делегейге ынчаар чаңгыландырып, Тываны ынчаар рекламалап, эки талазындан көргүзер база бир спорттуң хевири болуп турар. Оон бир эки талазы дээр болза, аныяк өскенге кайгамчыктыг үлегер-чижек болуп турар. Дыка хөй кижи арага-таакпыдан ала-чайгаар адырлы бээр, спортче кире бээр. Силер бодуңар спорттуң, мээң билирим болза, хүреш сонуургаар силер, ам сөөлгү үеде чүге ону эскербейн бардың, кандыгыл? Харын мен ам чажымдан тура чогум черле аңгы-аңгы спортивный, спортчу секцияларже барып турган кижи мен, баскетбол, волейбол, футбол дээштиң. Шуптузун черле ана бичии бодумга ындыг любительский деңнелде билир боор кылдыр ынчаар барып турган дийин мен, сонуургап. Любительский дээрге ам кижи бодунуң мага-бодун эки чедип аар. Ийе, бодунуң мага-бодунга, ийе, тура-соруу, оон анаа эле спортка эле ынак мен. А хүрешке хамаарыштыр дээр болза, тыва хүрешти бо чоокта чаа хүрежип эгелээн мен. Сонуургап, бо Алдар өргээзинде Тыва Республиканың күчүтен мөгези Кара-Сал Эрес акымның чоозу залында база ында дуңмаларым-биле хүрежип, анаа бодум хостуг үем тыптып бээрге. Демги-ле социал четки темазын чагартап эглип бээр болзувусса, бодуңарның ол арныңарны кажан ажыткан ирги силер? Кандыг сорулга-биле ажыткан силер? Акша ажылдап аар дээш бе, азы бодуңарны көргүскээш ирги бе, кандыг ирги? Харын блогерствога хамаарыштыр, социал четкилерге хамаарыштыр дээр болза, Москвага 90 чылда чеде бээримге, чаа-ла Контакты сайзырап турган, ВКонтакте, орус бо хапсырылга, приложение, социал четки. Оон улаштыр соңгулдаларга киржип эгелээн мен. Москва хоорайда тываларның сургуулдарының удуртукчулары дээштиң. Ол үеде Инстаграм социал четкини база ажыткан мен. Оон ол үелерде база сайгарып каапкан дийин мен. Келир үеже көрүптеримге, келир үези бар болган. Ынчангаш эки талалары эңме чок болган, ынчангаштың хүнден хүнче кызып тургаштың ол блогумну бодумнуң ынчаар сайзырадып турган дийин мен. Келир үеде харык шынаа потенциал улуг боорга. Ынчангаш ону харын үезинде көрүпкен дийин мен. Харын-даа көрүпкен мен. А бо хүнде көөрүмге, силерниң арныңарда 52 кижи, 52 муң бижикчилиг чордуңар але. Ам келир үези кандыгыл, каш кижиге чедирип аар сорулгаңар бар бе? Азы тускай ындыг сорулга салып алган силер бе? Ийе, ам блогер кижи бүрүзүнүң сорулгазы чүве болза, дириг бижидикчилер, дуу садып каан бижидикчилер эвес, дириг бижидикчилер ылыг болуксаар ам. Бо-ла социал четкиде арныңарга бодуңарның адыңарже шүүмчүлээшкинни канчаар хүлээп аар силер? Мээң сактырым болза, бир чыл, ийи чыл бурунгаар силерниң арныңарны көрүп эгелээримге, аажок дем бир өске бир угланыышкынныг, манчы угланыышкынныг ажылдап туруңарда, улус багай ындыг бижиктер бижиирге, силер аажок хорадап-даа хүлээп ап турган силер, ам кандыг силер? Харын ол чүүлге хамаарыштыр дээр болза, ындыг жаргон сөс бар, хайп деп турар. Ол байдалда ынчаар ажыглап турган дийин мен. Чажырбас мен, чугаалаар мен. Чүге дээрге мээң арнымга сайгарылга ынчаар чоруп эгелээрге-ле, хөй кижилер көрүп эгелээр. Ынчангаш реклама-даа чоруп эгелээр. Чогум анаа ынчаар дээр чүве болза, эгезинде тайылбырлап ынчаар меселдежип-даа турган мен. Ынчаар чугаалаар чүве болза, чижээ, дуу үен-даян бижиир кижилер база эңдере. Ынчангаштың ам шын эвес чүүлдер бижип турар кижилер база эңдере. Ынчангаш ам шын дээш база туржуп, ынчап турган дийин мен үезинде. Ол ынчан ол шайлаарактыг тургаштың, мөге улузу деп турар шайлаарактыг тургаштың, болза-даа кылдыр сайгаржып турган чон. Хенертен чедип кээштиң, Кызылга ынчаар дагжай бээривиске база ам хөй кижи, сайгарылга хөй турган дийин. Ам кижи бүрүзүнге таарзынмас болгай. Хөй кижиге, бир кезек кижиге таарзынар, бир кезекке таарзынмас, таарзынмас кижилер бар турган. Ам кандыг силер? Ам харын критикага хамаарыштыр дээр болза, шүүмчүлээшкин. Шүүмчүлээрге, мен ам бо үеде тогбас-ла-дыр мен. Бо үеде ындыг ат чок арыннар силерже бижиттингеш, база-ла багай ындыг фейк арыннар бе? Фейк, ийе. Канчаар харыылаар-дыр силер, кандыг силерниң бодуңарның хамаарылгаңар кандыгыл? Харын ол аңаа хамаарыштыр, фейк арыннарга хамаарыштыр дээр болза, база харын дайылдажып хайнып-даа турган мен. Харын ам берге дийин, ындыг улустар-биле хөй чугаа кылырга-даа, ынчангаштың херекке албас болза эки, мээң бодалым. Социал четкиде чаа-ла арнын ажыдып ап эгелеп турар азы чок болза арнын ажыдар деп бодап турар улустарга кандыг сүме берип болур силер? Канчаар ажылдаар болза эки, кандыг угланыышкын-биле ажылдаар болза эки? Чижелээрге, мен дижик мен. Мээң арным ам ындыг кончуг нептереңгей-даа эвес, анаа ийи-чаңгыс бодум херек, колдуунда эскерип турарымга, чем салыр кижи чордум. Мээң сонуургалым ол болуп турар хевирлиг аан. Чүнү сүмелеп болур силер? Харын ам чаа блог эгелээр деп турар аныяктарга чүве болза, сүмем болза, шенээр болза эки. Бо чуртталгада эки чүүлдер болза, шуптузун черле шенеп тургаш, кортпайн шенээр болза эки. Блогерствонуң эң эки талалары дээр чүве болза, хөй кижиге дузалажыптар, ындыг байдалы эки болуп турар. Чижээ чүве болза, бир кижиге дуу хан дужаар дээн хевирлиг азы бир-ле кижиге ындыг аъш-чем чыжыптар дээн хевирлиг. Ындыг байдалдарда блог база дыка дузалажыр. Дыка-ла дузалаар. Оон садыг-саарылга кылырынга-даа эки. Дээштиң эки талалары эңдерик ийин. Ам чаа эгелээр деп турар улуска сүмем болза, боттарыңарның ындыг эки, хөй кижи сонуургаптар ындыг талаңарны тывар болзуңарза эки аан. Чижээ, силерге хамаарыштыр чугаалаар болза, чемни эки кылыр силер, чем кылыр деп турар силер. Ынчангаш ол тала-биле арга-сүмелерни берип, чаа ол чем кылып турар поварларга, урууларга дээн хевирлиг, чаа кернеп кирип турар чем кылып турар урууларга дээн хевирлиг. Дыка дузалыг боор чей. Ынчаар канчаар бар, ынчаар ажык сеткилдиг ынчаар эрттирер болза, улузуң дөмей-ле сонуургай бээр аан. Силерниң бо хүнде кылып турар бир ажылыңар дээрге болза сайгарлыкчы темазынче кирер болзувусса, мээң билирим, бо ийи чыл бурунгаар эле манчы бууза, тыва манчы бууза кылып эгелээн силер. Бо хүнде манчы буузаның салымы кандыг ирги? Мөге бууза шайлаарынга хамаарыштыр, ол сайгарлыкчы ажылымга хамаарыштыр чугаалаар болза, Москва хоорайдан четкеш, маа ажыткаштың, дыка эки ажылдап бар чыткан бис, дыка эки сайзырап турган бис. Ам-даа сайзырап турар дийин. Шайлаарагывыс, мээң Ондар Күдер деп турар эжим ол шайлааракты улаштыр ажылдадып, сайзырадып чоруур. Болза-даа эки. Шайлаарактан үне берген чылдагааным болза, кысказы-биле чугаалаар болза, бо шажын-чүдүлге-биле холбашкан. Чүге дээрге шайлаарагым кызыл эът-биле холбашкан болгаштың, үргүлчү мал-маган согар ындыг хевирлиг. Үргүлчү мал-маган аайлаар, тудар, ынчангаштың бодум ам ол чүүл меңээ таарзынмас турган сеткилим. Ынчангаштың оон ырап үнген дийин мен. Чогум-даа эки сайзырап кайткан. Кижи ындыг сонуургавас чүвезин кылырга база шоолуг кылдынмас боор чылдар ишти. Арболит заводунга ажылдай берген мен. Тывада болза, Минусинский хоорайда ол Арболит заводунуң Тывада төлээзи болуп, ынчаар ажылдап чоруур мен бо хүнде. Ынчангаш ам мооң-биле база үргүлчү үр ажылдаар деп ындыг сорулгалыг мен. Сайгарлыкчы чорукка хамаарыштыр чугаалаар болза, кажан бизнес сайзыраар деп айтырыг салыр болза, кажан ол кылып турар ажылыңар, садып турар товарыңар, чүүлүңер чонга дузалыг, бараанывыс чонга дузалыг, чонга ажыктыг боор болза, эки боор болза, сайзыраар дийин. Ынчангаш мээң бо кылып турар ажылым дыка-ла ажыктыг дийин. Чүге дээрге бистиң чаңгыс чер чурттугларывыс дуу соңгаар хоорайже, Минусинскиже барып турбайн, мен таварыштыр ол-ла хевээр завод иштинде чагыдып ап болур аан. Бодуңарны аас-кежиктиг кижи деп санап турар силер бе? Ийе, бодумну аас-кежиктиг деп санап чоруур мен. Чүге дээрге ийи холум бар, ийи будум бар, ажы-төлүм бар, каң-кадык, кады чурттаар эжим бар. Авам база дириг, чанывыста чурттап чоруур, ынчангаштың аас-кежиктиг деп чурттап санаар турум бодумну. Бичии тургаштың, аныяк тургаштың дөмей-ле кижи улуг улустарның сүмезин азы бир-ле кижиниң сүмезин дыңнаар болгай. Эң-не силерге ажыктыг болган сүмени сактып көрүңерем. Харын эң-не ажыктыг сүме дээр болза, акым бар, Иргит Шолбан башкы, башкы болуп, бо Сүбедей агым тургузуп каан акым. Ол акым бо кара чажымдан тура эр кижи спортка ынак боор болза эки дээш, үргүлчү бо отжимание, приседание кылдыртып, эр кижи өг-бүлезин камгалаар болза эки дээн хевирлиг. Оон эртем-билигже сундулуг боор болза эки дээштиң, школага өөренип турумда-ла, багай эш-өөрү-биле каттышпа дээн хевирлиг, багай чүүлдерже сундулуг, эш-өөрү-биле каттышпа дээн хевирлиг. Ындыг чүүлдерни берип чораан, шак ол амыдыралче бурунгаар көрүштүг сүмелери, ол сүмелер меңээ дузалыг болган. Ам бо хүнде дээр ажылдап чоруур мен. Бодуңарның аажы-чаңыңарны беш сөс-биле чугаалап көрүңерем. Харын ам ону Тура соруктуг. Харын ам бодум мактанып туруп берген чок ыйнаан. Харын эң-не эки талам дээр болза, база бо сайгарлыкчы, чүгле сайгарлыкчы эвес, анаа-ла аныяктарга сүмем дээр болза, кандыг-даа бергелер кээр болза, дүжүп бербес болза эки. Бодуңарны мактамас улус болзуңарза, бодуңарның беш багай талаларыңарны чугаалап көрүңерем. Багай тала дээр болза, бо тыва чоннуң база көрүп өскен ындыг актёру Джеки Чанның сүмелеп турары-ла болза, бир дугаарында уйгу болуп турар ийин. Уйгу. Уйгуну эвээжедипкен болзумза, чедиишкиннерим оон-даа хөй боор турган. Ынчангаштың ылаңгыя эр кижи хөй удувас болза эки, ийи дугаарында чалгаа-дыр. Чалгаа дээрге. Бодуңар чалгаа силер бе? Чалгаа база бар. Ам чалгаа дээрге ам шажында тайылбырлап турар болза, чалгааның үш хевири бар деп турар чек. Бир, ийи дугаар дээрге чылдырар чалгаа деп турар. Хүн бүрүде чүү чокта чурттап шыдавас силер? Хүн бүрүде чугаалажыр кижилер чокта, чугаа чокта чурттап шыдавас мен, чугаалажыр ындыг. Силерни долгандыр турар кижилер чокта шыдавас силер. Чылдар эртип, силер ам ном бижиир күзелиңер тыптып кээн дижик. Кандыг, чүнүң дугайында ном бижиксээр силер? Харын ындыг бодалдар база бир келир үеде 40-50 хар чедир чурттапсымза, аңаа дээр дириг боор болзумза дээр бе. Ам бодумнуң чуртталгам дугайында база бижиксей-ле бээр мен, солун чей. Бо уйнуктарга, ажы-төлге дээн хевирлиг. Ынчаарга силер ам чаа долгандыр улус чокта чурттап, хүн бүрүде долгандыр улус чокта шыдавас мен дидиңер, ам чааскаан турары кижиге черле ажыктыг болур бе, кандыгыл? Ийе, мен бо ажылымның аайы-биле үргүлчү саян ажыр, үргүлчү чоруур мен. Неделяда бир-ийи-даа катап аа чедир чоруптар мен, дуу Абакан, Минусинский хоорайже. Ынчан чааскаан орукка чоруурга база аянныг көрдүм. Боданыр. Ийе, бо Далай-Лама башкы база ындыг сүмени бээр чек, өйлеп-өйлеп чааскаан база артып кааш, чааскаан база үеңерни эрттирип туруңар дээр. Кандыг-бир багай чүүл кылган улуска кажан бир орай-даа болза кеземче черле онаашыр дээр, ол шын ирги бе? Ийе, ону ам хоойлу, бойдустуң хоойлузу дээр-ле болгай ам, эки чүүлдү кылырга, эки кылдыр чедип кээр, багай чүүлдү кылырга, багай кылдыр. Ону ам анаа кара угаан-биле, логика-биле сайгартыр болза, билдине бээр чүүлдер ийин. Чедиишкин чүүден хамааржырыл? Ол дээрге чедимчелиг салым чол бе? Азы чок болза бодун боду-биле ажылдаарындан хамааржыр бе, кандыгыл? Харын ам ол айтырыгга хамаарыштыр дээр болза, Үүле шажын талазы-биле харыылаар болза, тодаргай болгаш частырыг чок боор дийин. Кижи бүрүзү бодунуң ындыг үүлези турар деп турар. Эрткен чуртталгазы азы эрткен үеде кылып чораан шимчээшкиннериниң түңнели бо хүнде чедип кээр деп турар. Бо хүн канчаар чурттап чоруувусту көрүптер болза, эрткен үеде чүнү кылып чораанывыс база ынчаар илдең кылдыр көстүп кээр. Чедиксеп чоруур чүүлдерин кижи тура-соруктуг, чалгааны тиилеп тургаш, уйгуну тиилеп тургаш, бергелерни, чизингилерни тиилеп тургаштың күзээн черин чедип ап болур чей. Чеже эр аныяк оол, кыс кижини сонуургай берген болза, ол уругну чедип аар дээштиң, ам бо салым-чолум-дур, мен кээргенчиг мен дээш, олуруп турбайн ол кижини чедип ап болур чей. Бодун эде-хере соктунгаш, ол кижини сонуургадыпкаш дээн хевирлиг. Ынчангаштың салым-чол деп чүвеге чогум бүзүревес мен. Кижиниң бодундан хамааржыр. Боттан хамааржыр хөй кезиинде. Ам дем үүле дидиңер. Ол үүледен эртип болбас деп база ындыг уткалыг кылдыр чугааладыңар. Ийе, харын ол үүлеге хамаарыштыр дээр болза, үүлениң кол шынарлары дээр болза ам ол дийин. Кылдынган үүле тодаргай кылдыр чедип кээр. Эки чүүл кылырга эки кылдыр кээр, багай чүүл кылырга багай кылдыр кээр. Чеже ам багай чүүлдү кылып кааш, эки чүүл манаарга болдунмас. Ол дээрге бойдустуң хоойлузу ынча деп тайылбырлап турар. Ынчаарга кижиниң арнынга шынын чугаалаар улустарга кандыг хамаарылгалыг силер? Мен ол чүүлге хамаарылгам эки-дир. Чүге дээрге кижиге, кижиниң арнынга четпестерин чугаалап, ынчаар шүгүмчүлеп турар ындыг кижилер дээрге ада эки бистиң ёзулуг эштеривис ол болуп турар. Чүге дээрге кижиниң четпестерин айтып бээрге, сайзыраар боор. Эр кижи ыглаар бе? Ону кошкак чорук деп санаар силер бе? Харын эр кижи чок ыглавас деп кижи болган-даа. База ыглаар, ону ам, ону кошкак чорук дээр база меге апаар. Чеже ам өөрүшкүнүң, муңгаралдың ыгы-сыгызы турар-ла болгай. Ынчангаш ам бо чүүлдерни база ботка хөй шыгжап чорбайн, өйле-өйле бус көрбейн база ыглап турар айырбас. Эскереримге, силер дириг амытаннарга ынак силер эле, тайга даксыл кезип, база аңнап эвес-даа болза, ынчап чоруур силер. Бодуңарда көөрүмге, тыва ындыг уксаалыг ыттар бар ийик бе? Ол каш ыттыг силер? Тыва уксаалыг ыт дээр болза, акымның ыды-дыр. Оон лайка ыт бар. Оон бодумнуң бо үеде хууда дээр болза, дем ол тибетский мастиф деп турар улуг ыт бар. Болза-даа улуг, адыг ышкаш улуг ыт бар. Ол ыттан черле сонуургаар мен, тыва ыттың маңаа төрел ыды-дыр ол. Моол ыттар, тыва ыттар, оон ол мастифтер чаңгыс төрел аймак ыттар-дыр ол болуп тур. Ыттар темазында келген болганывыста, бистиң бо Кызылда эң-не бир берге айтырыгларның бирээзи черлиг ыттар эле. Черлиг ыттар бичии уруглар чахалдап, бир таварылга болган каш чыл бурунгаар солагай талакы дачаларга бир херээжен кижини черлиг ыттар херип каапкан болуп турар. Аңаа хамаарылгаңар кандыг ирги? Бо айтырыгны черле кандыг арга-биле шиитпирлеп болур ирги? Харын ам түр када шиитпирлээр аргалар дээр болза, ол бо кылып турар ажылдарын ам-даа улгаттырып, черлиг ыттарны туткаштың аңгы азыраар ындыг приюттар хөй кылыр болза эки-дир. Оон божуп төрүвес кылдыр ол ажылдарга чоргузар болза эки. Оон шуут дөзүнден эдер дээр болза, бо даштыкы чурттарда ышкаш ындыг хоойлу үндүрүп каар болза эки. Ажы-төлү-биле дөмей ынчаар ол чүвеге чадап каар. Күрүнеже ол үндүрүг төлээр, оон ол харыысалгалыг боор. Чер-чайынга чурттап-чурттап, ол ыттарын октаптар дээн хевирлиг. Оон дуу харыысалга чок, эңдере дуу төрүдүп кааптар дээн хевирлиг. Ам сайзыраңгай эвес ийин. Ол төрүвес кылдыр чүү-даа кылып ап болур. Ол хөөкүй эңтен өлүрерниң орнунга база бажы тур, чип оданыптар база аргалар бар аан. Ындыг-дыр. Четтирдим, бистиң үевис чоокшулааны-биле бистиң студияга келгениңер дээш. База мен бо ужуражылгадан база бодумга дыка солун, силерниң талаңардан, силерниң сонуургалдарыңар дээш дыка эки солун чүүлдерни билип алдым. Силерниң ажыл-херээңерге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен, өг-бүлеңерге чедиишкинниг болуңар. Четтирдим улуу-биле, талаңар дээштиң база. Байырлыг.